Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 8 tarík Zilhój, 1440 Híjri, Ingrazi 8 tarík Ogost, 2019. Aijja duniyar kulot zedún Ruáingar nosól, baf báiyain ókkol, maa bóinain ókkol, zedún mozlum ókkol, mojbur ókkol, dukkót asé, cúkkot asé, beggúlunore añárar RNN Midiyar thimor torfóttu assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Allah subhánahu wa taala nizor bondalla boni Adom insán, hás gorí imanwala musólman ókkololla bóli beci dhoóñr niyamot ata goijjé dé héçe ekkán rait, ekkán din, ek bosóror mazé 360 dinor mazé eén uggúa rait asé, zibá Lailatul Kodor, Romzanor 27 taríkor rait. 360 din dinor bútore eén uggúa din asé, zibá Allah subhánahu wa taalaye nizor bondalla bóli hás mutayim goijjé, zibá aiyédde háilla hójor rukúnor bútore Arfátor din hoó. Furá duniyait zedún boni Adom musólman ókkole hój goríbou, beggúlune Arfátot zodi nozadde óile hój honódin híba mukammal noóibou. Ar din íbar mazé endila endila hodún hás wokto asé dé ebadot goríbolla, ziín Allar nosdik bicí behétor ar Allar hañsé kobul ónor bicí dhoóñr zoriya. Din híbar mazé hój goríbou dé ítaralla aró becá-becí hás niyamot ókkol asé, ar zetará hój nogoríbou hítaralla dhoóñr ekkán hás niyamot. Din híbar din uggúa ruza rakí Allah subhánahu wa taalar hókum mutabek, Allar nobi Muhámmod sallallahu alaihi wasallamor ahkam mutabek añára zodi ebadotor mazé guzara gorí fari dé óile becá-becí ajor ókkol raikké. Hás gorí ek bosór 360 dinor mazé diyan Idor din asé dé héçe ekkán Idor din Idil Adha, ziyán 9 taríkor fójor lóti 13 taríkor asór foijjonto asé, ziyánor mazé añára zetará Allar hókum hój ada goríbolla hójor moidanor mazé hój ada gorér hítara labbaik hoói hoóiyaré Allar loi házir nazir asé. Zetará hójot nózade asé, zedún duniyar kurot musólman ókkol beggúlune tokbiror sáñte fottí nomás baade thaime thaime tokbiror sáñte Allar loi házir nazir asé. Iín bicí dhoóñr Allah tabarak wa taalar hás hás niyamot ókkol iín añáralla bóli. Héçe bútore iínoré añára kucíc goríyum lot faibolla, zaya nogoijjúm lot fai baade. Yá baade duniyar kulot zedún añárar Ruáingar baf báiyain, maa bóinain, mozlum, mojbur ar dukkót asé dé Ruáinga zati ókkol beggúlune hár woktot kéyal rakíyum dé Allah subhánahu wa taala hodún din ókkol rait ókkol mutayim goijjé, ziínor mazé eén uggúa thaimó asé zibár mazé zendilla Allah subhánahu wa taalattú dua goré, héndilla dua Allah tabarak wa taalaye kobul goré. Añára wokto ibáre honikká noforaiyum, añárar uore ze musibottán, ze perecanigín, ze dukkót honó uggúa Ruáinga zatittú ehsas uán noó dé duniyait kúci hoóde ki ar duniyait cánti hoóde ki, yián ehsas noó, zeçé niki añára dhoóñr dhoóñr niyamot ókkol ar dhoóñr dhoóñr kúcir mouka ókkol iín foijjonto hára felai foóra zagói. Kiyólla fottí uggúa Ruáinga zatir uore matár uorttú duniyar sáya nái, théngor tolottú duniyar zomin nái, yíanolla bóli hár woktot perecan, duk, ocánti ziyán bicí dhoóñr óigiyoi goi. Yá baade yó añára Ruáinga zati beggúlun muttafek ói nofarí, añára kilo duk faidde, añára hon hálotot así dé, añára honnúa dé, añárar ducmon honnúa dé, añárar dustó honnúa dé, yián mehsús gorí nofarí, ódode añárar zindigi yó íkkar mazé zargói, zendilla añárar dada dadi ba maa baf nosola nosolir uore guzori giyé goi. Yá baade yó añára ot nofai, tuai nofai, ehón añára ze moujuda hálotor mazé Ruáingar zatir nosol ókkol así, beggúlune hás gorí eto boro niyamotor din ókkol, hójor din, Idor din, Kurbanor din, iín ijtimai ebadot ókkolor din, ar ze din iínor mazé kúci goríbolla, kúcir thaimot kúci fura goríbolla wokto mukorror goijjá asé, héndilla ebadotor woktot ebadot goríbolla wokto mukorror goijjá asé. Ek báiye arek báiyore maf gorí di giyói dé 360 dinor bútore óilde dil halahali, perecani iín beggúlunore maf gorí di noiya. Ek bái loi ek bái age honó ocánti, perecani, dil halahali no accíl dé héndilla hálot foida gorí solibólla wokto yó mukorror gorí diyé. Yá baade ek báiye arek báiyore modot goríbolla, ar modot gorí baade kurbanor dinot kúci mehsus gorí fare dé zendila. Kurbani goijjé dé ítara kurbani gorí faijjé dé yiánor mazé kúci, dil sokun, zetará gusto aró oinno oinno niyamot ókkol hái faijjé, yar age hái no fare, hítara hái fari baade kúci kurbanor idor dinor mehsus gorí fare, zar zar bote tete kúci. Hétolla Allah tabaraka wa taala 360 din, ek bosóror bútore dui idor dui din, hás gorí boni Adom musolman ókkololla buli bicí kúcir din, ziyánor mazé hé din kúci goríbolla buli aré Islamor ahákamor bútottu yó asé. Yá baade iín añára beggúnottú hásil asé né, añára iín beggún fura gorí faijjí né? Kurbanor dinor agottú loti toiyari gorá fore, e toiyari goijjí dé éçe bútore nizor namman asé né, ziín agottú toiyari goillé din híba kúci hísafe nizolla yó mehsus ó. Hás gorí añárar Arkanot ar Bangladecór muhájer kemor mazé ziín añárar 13 lak foijjonto Rohingya mozlum mojbur añárar maa baf bái boinain ókkol asé, hítararé hoddúr añára yad raikkí, nizor nize maf diyum, maf diyaré zodi no fari dé óile ehón foijjonto thaim asé. Woktoré gonimot buzí goríbolla sai dé óile gorí faijjum. Añára nize nizor namman kitab ubár mazé lekái, ze kitab kiyamotor din amalnama hísafe nizor hísab nizottú diya foribó. Añára Rohingya zati ókkol ehón ze mahólor mazé así, mahól híinottú hótiyaré añárattú hísab diya foribó dé eggúa thaim aibó, hone ki goijjí no gorí, ibáre yad rakí. Ziínor hísab diya no foribó, híin loi thanathani, híin loi wokto zaya no gorí, ziínor hísab diya foribó, híinor uore thaimoré guzara goríbar kucíc goríyum. Ehón loti añára zedún Rohingyar nosol ókkol así duniyar muktalif decót, Arkanot, Bangladecór muhájer kemot, muttefek óiyaré ekkán hotá hoón, yián añárar nosoli Rohingyalla buli ehón foijjonto baki tágiyé goi, yián añára hono oktot fura gorí no fari. Añára e bosóror hójor dinor, kurbanor dinor mouka, ijtimai ebadotor thaim inor mazé añára beggúne ijtimai foriyad gorí Allah subhanahu wa taalattú añáraré, añára nizor nizor amalor zoriya ze emtahan gán añára nosoli Rohingya ókkolor uore asé, Allah tabaraka wa taalaye yián añárar matár uottú hóta felaibólla, añáraré Allar hás rahámotor bútottu rahámot goríbolla, hás gorí añára beggún muttefek ói faribólla. Hás gorí arekkán bicí zoruri hotá, añárar nosoli Rohingya zatilla bóliyaré aijja bout bosór lóti buzonot no aiyé dé ekkán ciz, ehón buzonot aiccé, yían óilde añára nizoré nize nizor zubanottú fottí uggúa lofzor fúañti ekkán hotá hoói. Nizoré nize yó noforot gorí gail di, fottí hotár mazé keén goittám nizor koum hóraf hoói, en estemal gorí, ehón beggún hótiyaré sirif uán somóijot aiccé dé, añára nizoré nize hóraf dé no, añára nizor koumó hóraf dé no, sirif hóraf dé añárar gandá dé añárar sóuccán. Ze ar uggúa zomini koumi bái híbaré báfilam dé hóraf gandá hén hoói, hían añára ehón bodolibólla saidde óile sirif 1 sekend, ziyán añár bái, añár koumi íba hóraf dé no, sirif añár báffan aññí buzí no fari dé hén hoiyaré, zodi aiyédde óile sirif 1 sekend añára sóiyi rasta lot faití. Duniyair mazé ekkán ciz asé dé, fas noóile fél ó no, hían óilde mehénnot. Añára yián beggúne kucíc gorí sai. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aziyar mocuwara dur.